Бу скаковой карьератын тухары элбэх үлэлэр уонна традиционнай бииргэ кыттар. Ол курдук холобура бу Кубок главы Амгинска улууса икки төрүт кыттар, онно биирдэ иккис кэлэр, нөҥүө баран бастакы кэлэр. Оннуктан бу Дьокуускай куорат туруорар анал бирииһигэр приз Сабохана иккис призовой миэстэ буолар. Көрүҥү курдук аттарбыт скаковой карьера олох чаҕылхай, стабильнай, вернай. Онон дьэ бу тыһыынча 30 метрэ билин хайалары тиэтэккэ бас сылгаларын маннаттан суол быһаарара буолуо. Ол туһунан бу секрет буолбат. Манна трибуна турар ыгырдааччылар бары манна да активно олох күүскэ укса турар буолуохтааххыт. Мох баан кыргыт манна биһиэхэ аппаратка кэлэн иһиллэр. Мох бааҥҥа көһөрөн таким буолар иһиллэр. Супер таргет команда! Гольфион! Эллизиум! Три! National Carrera! Аттар бары киирдилэр. Аттар түстүлэр. Аттар түстүлэр. Сүүрүүнү баҕалаах. Аттар түстүлэр! National команда Отарсааччылар киниэхэ сабайынан иппакка. Табискене, Табискене Кудагов саналар. Natural King. National бастакы Atra Elysium, Elysium Василий Брызгалов Natural King! Ол кэмҥэ уонча корпус сырдыктаах инники. Иккискэ Таррера, үскэ Elysium. Төрдүскэ Супер Таргет уонна Квин. Бэскэ Декоровит. Супер Natural King! Иккискэ Супер Таргет, үскэ Таррера. Квин уонна Супер Таргет Natural King кэллэ. Супер Natural King! Natural King! Супер Таргет, үскэ Квин. Үскэ Таррера. Бэскэ Гостринбан, Гостринбан Elysium аһар. Ол кэмҥэ Natural King сылаттара берер, Тылааччылартан тайан берер. Финиш көрүтүгэр Василий Брызгалов, уонна Natural King. Эрэллээхтик инникилэринээхтэр, аны Супер Таргет Квин атаакалар. Кайра, көрүөххэ, финиш! Natural King! Супер Таргет, үс Квин, төрдүскэ Таррера, бэскэ Гостринбан, алтыска Elysium.